and gentlemen, led by the Ministry of Health, we have made great progress to significantly reduce the number of cases of NTDs in Timor-Leste. Today, we also disseminate the findings of the Transmission Assessment Survey, one of the largest and a unique survey undertaken across all municipalities amid the challenging COVID-19 times in 2021. I believe that today's workshop will enable each participant to gain valuable knowledge and also contribute to more evidence-based intervention for the elimination and control of NTDs. Programa Nasionál NTDs, ami-nia objetivu iha haat, mak ida atu lori eliminasaun ba moras linfátiku filariasis, haforsa implementasaun programa jestaun moras hodi prevene dezabilidade ba ema ho linfátiku filariasis, kontrola husi moras lombriga hadai liu-kraik ou moras infesaun lombriga, i ida tan mak atu elimina ka ou eradika moras ida naran yaws. I'm proud to witness the difference we are making towards a future free from NTDs in Timor-Leste. Iha dadus lubuk ida ne'ebé mak ohin ita-nia parseiru sira hato'o ona ba ita. I ita hakarak atu haree fila fali, ou toka fila fali, moras ne'ebé mak ema iha mundu haluha hotu ona. Tanba ida kuandu ita ko'alia kona-ba neglected disease, la'ós katak moras ne'e todan ka moras ne'e ema nasaun boot sira interese, lae. Ne'ebé moras ne'ebé mak ema nasaun boot sira la interese ona.